Nyob zoo na, hnub no peb txaj niam thiab txiv nkawd tuaj pais rau sab tim ub, sab tim Meskas, sab tim tus muam sab tim ub na. Tuaj txog ntawm tshav nyob hoom no ces peb tseem noj ib pluag mov ua ke no tag ces niam txiv nkawd mam li pais na. Tuaj noj ib pluag mov ua ke no tag tso mam li cia nkawd pais, ces peb mam li mus tsev. Ib chim ces ntshe peb pais tsev ces ntshe peb mus ib co ntshaus xwb lauj. Peb ntim mov, peb tua qaib tuaj noj ib pluag ua ke no tag tso niam nkawd mam pais na. Tua ob peb tug qaib thiab ntim mov thiab tuaj sawv daws noj ua ke ib pluag, ces niam thiab txiv nkawd yuav tuaj pais na. Thaij koj cov ntawm koj soj yog. Ntim ib co qaib vom. Tau plaub tsib tug qaib tuaj. Sawv daws noj ib pluag ua ke tso, niam thiab txiv nkawd yuav tuaj pais na. Ib pliag 11 moos ces nkawd ya nyob hoom na. Muaj koj puas nco koj pog koj yog? Koj hais rau phooj ywg os. Muaj. Koj tsis muaj phaub ces koj pog koj yog pais tsis muaj neeg hlub koj lawm, koj puas nco koj pog koj yog? Tus no yog tus me nyuam ntsuag tus no na. Me nyuam ntsuag tuaj xa nws pog nws yog ob tug tuaj pais Meskas. Tus koj nyob twg tus niam tij? Koj tus puas yog? Tus koj dua tom ko ne, kuv le noj twg tus. Peb tuaj noj mov ua ke ib pluag no ces niam thiab txiv nkawd yuav pais na. Koj cov los? Tuaj noj mov ua ke ib pluag ces ib pliag ces niam thiab txiv nkawd pais los. Tuaj xa me phaub nkawd pais tim ub na. Yog me phaub nkawd na. Noj ib pluag mov ua ke ces nkawd yuav pais nkawd lawm. Noj. Koj yuav mus tim ub, koj yuav hais cas rau peb os, peb cov me nyuam. Noj mov lawm. Noj mov. Ntxawm Leej. Ua, txhob maj maj laiv, neb tsis muaj diav rau ob tug huam na, tom koj tshaib plab heev noj na. Ob yawg tom no tshaib plab tiag, twb noj tag ib leeg tug ncej puab. Kom kuv tus me tub ib nyuag txav tom ntej zog lawm. Me ntxawg, ib nyuag txav tom ntej me ntxawg. Coj ab mos los, ab mos ua twg los? Los, sawv daws los noj mov ua ke ib pluag lawm. Koj pais ces nim no nej pais ces peb yuav dai siab ib ntus thiab. Sawv daws zaum noj mov na, zaum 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 noj mov na. Noj mov. Los Ntxawm Leej Ntxawm Xyoob li na. Muab ib tug ncej puab rau pog. Hnub ces phooj ywg los nrog peb noj mov, nrog peb noj mov ua ke ib pluag. Me noj me, ib tsis koj tshaib plab lawm, nyob tsis txog 11 hmo. Tuaj koom peb nrog peb noj mov ua ke na. Hmo no peb noj mov ces kuv niam kuv txiv ob tug yuav pais tim ub na. Noj mov, noj qoob tus qaib. Pais ciab tib na. Me, mus zoo neb me, mus zoo neb, hnub puav neb rov qab los. Es nco ntsoov saib koj daim no poob. Mus na. No ces me nkawd pais, me niam, niam, no pais me phob neb na. No, kuv cov me nyuam ntsuag na mog, koj muab lawv cem cem na. Koj yog hais koj, koj yog hais koj. Pais ces pais neb na. Pais neb os niam txiv. Saib koj yawg nkawd pais na. Saib yawg nkawd pais koj tsis pom yawg nkawd li lawm. Muaj los tom no muaj. Nkag no ces pais. Tab sis zaum no lawv ua ntom ntom tsis pom, thaum ib yawg looj mas mus txog tod mas lawv yeej pom nres nkaus tod.